Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Nowadays, to see something, all you need are a few keystrokes and you got it. But as we all know, nothing beats seeing sights in person, especially if it's all under one roof, like our own National Museum of Fine Arts. The structure itself has a rich history, but that's for another time. Ang National Museum of Fine Arts ay matatagpuan sa siyudad ng Maynila. Dito makikita ang koleksyon ng mga obra maestra ng ating magagaling at tanyag na mga artist, tulad ng illustrators na sina Liborio Gatmonton at Larry Alcala. Naroroon din ang mga larawan na kuha ng iba't ibang magagaling na Pilipinong photographers. And of course, the treasured works of legendary artists like the Spoliarium and the Parisian Life by Juan Luna, La Iglesia contra el Estado ni Felix Hidalgo, The Filipino Struggles Through History ni Botong Francisco, Mga Manok and Farmers, both by Vicente Manansala, and so many more. Get immersed in our beautiful culture of arts by visiting the National Museum of Fine Arts today. Yan ang Pinoy Kultura, because our culture is cool. Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Sundin lang ang mga sumusunod para makakuha ng appointment. Para sa wala pang eGov PH app account, panoorin ang video para malaman kung paano gumawa ng account. Kung meron ng account sa eGov PH app, mag-log in dito. Saka hanapin ang online registration tab para sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Pindutin ito para makita ang available na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot kamay na. Game. One, two, and... Paatuhon, balikat, ulo, dita, puwetan, baywang at sus. Huwag mong titigan ang hindi sa'yo at maging disenteng tao. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women. Sa isang bagong Pilipinas, hindi dapat mangamba ang pamilyang Pilipino sa mga bayarin sa ospital. Kaya naman sa Zero Billing Policy, libre ang inyong paggamot sa lahat ng mga Department of Health hospitals. Mapa-inpatient, outpatient, o emergency services. Isama na rin ang mga mamahaling gamot, lab tests, therapy, at marami pang iba. Libre ang inyong paggamot. Ang pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan ay ang ating pangunahing tungkulin. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Alright, mga kasangkayan, an aton oras, may-ada na kita. 14 minutos an nakalabay han alas 5, ha kulop nga nasulod na kita ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pan-Valentine nga edisyon. Ba! Babayaan man gud kita yana han aton mga ka-partner online. Ano, kay syempre, iton ira napipilian, aton ira ungod nga partner. Para nira makausa yana nga adlaw. Sige, okay lang kami didi. Lulugaring na la anay kami pagsayaw didi. Balitaw, magandang afternoon. Labi na adton tikang pa kanina pagpinamati ha Radyo Pilipinas Borongan, ano? Naghinangpos kita hiton aton mga nabibilin nga programs dinhi la Radyo Pilipinas Borongan para yana nga adlaw, Pebrero 14. Samtang busy na kamo dida, o di ngani nagpakapwesto na kamo dida hiton iyo mga date, hi kami didi masayaw la kami, no? Asya ini nga iton amon pakiana, kon may-ada namon magigin ka-partner. Kay syempre, iton pipilion yana nga partner. Diri adi iton ballroom, jowa. Balitaw, sige, enjoy. Pagkatapos naman, adton mga magde-date naman, ano, didto la kamo hiton mga safe na mga lugar. Para naman malikin iton diri maupay nga mga panhitabo, no? Hala, kukulawan ko kon may-ada magkakahulos yana. Kon may-ada magkakahulos, dara hit uran. Naka-jacket pa daman adi nga aton forecaster. Okay, Central ngan Southern Luzon la gihapon iton nga shear line. So, hira didto iton mauran. Metro Manila and the rest of the country, tala la iton kamadampog ngada hin madampog nga kalangitan, may-ada liwat panalagsa nga mga pag-uran dara hiton easterlies. So, diri magagarantiya, no, in maupay nga panahon, in short, para haton mga magde-date yana nga adlaw, yana nga kulop nga dauni na hiton kagab-i. So, pagdara na la kamo hin payong, no? Kay nasiring magkakamay-ada hin mga isolated nga mga pag-uran. So, to be safe, bangin kamo mahiabtan, bang kamo magkahulos, dara na la hin payong. Dara hin panangga, ha. Aton kadagatan, okay man yana. Slight to moderate, tala ngada hin eksakto la iton kamabalod. Karuyag sidngon ngada hin 2.1 meters iton kahitaas-on hiton mga pagbalod hiton aton naman kadagatan. Oh, okay, nakita ko, ano, talaga slight to moderate. Tala ngada hin eksakto. Bisan pa didi hiton baybayon hiton Baybay Boulevard, amo gihapon iton amon didi nano-notice, ano? Naoobserbaran. Pero gutiay man la yana iton mapalawod, ano? Natigadamo la iton mga nagpapakakarawat hin mga regalo, mga bukad. Pero adi liwat hin usa nga, uy, 55 million pesos nga kantidad hin shabu gintago dida hin mga Biblia hin usa nga pasahero nga Aleman. Didto naman ha NAIA. Grabe. Iginkuan, ginruba. Uncover la, ano? Uncover, tapos didi han side san Biblia. An didi han sulod hadton Biblia, gin-unghak ba? Ano, baga hit gingunting, gin-cutter hiya dida, tapos ginsulod dida adton mga droga, grabe. Nahisakpan han mga awtoridad. Sige, balitaw, adto naton mga nagde-date ha pagkayna nga adlaw. Nasiring didi hi Papal Nuncio Charles Brown nga dapat kuno, pwede daman kuno niyo ilakip iton pag-atinder hiton misa, ano, dida hiton iyo itinerary para hiton aton mga magtiayon nga magde-date yana nga adlaw. No? Iupod la anay iton pagsingba, no? para hin bendisyon. Ay, maghiyom-hiyom ngay-an didi ha Borongan iton amon mga senior. Sa mga senior high school students, pati na iton amon mga college students, iton syudad hiton Borongan, o. Adton ira mga ayuda tikang han city government hiton Borongan, ipinandistribuir yana nga adlaw. Uy, ay niyo gamita iton iyo date, ha? Kanan pag-eskwela yon. Bangin asya iton iyo ipundo. Para iton iyo date, iton iyo jowa. Yana nga Valentine's Day para han aton mga estudyante, ano? Nagkamay-ada hin distribution, nakita ak hiton kuan. Hiton post ni Ate Sok Aberia, no? Direkta ayuda payout gindumara hadton local government unit han Borongan yana nga adlaw pinaagi han City Treasurer's Office, City Social Welfare and Development Office, Sangguniang Kabataan, diin igin-schedule in 28 nga mga barangay han syudad han yana February 14, ngada pabuwas nga adlaw. Maabot hin sobra 6,000 nga mga estudyante, senior high, ngada hin college students, ngan alternative learning system learners, adton makakabenepisyo adton ipinanahatag yana nga tag 3,000 pesos kanan han 500 pesos nga monthly monetary allowance. So, para ini hadton kanan syahan nga semester hiton yana nga tuig 2025-2026, 3,000 pesos. Ayaw ig-date ha, para iton ha school. Kaupay la. An aton dida mga estudyante. Didi la it ha syudad hiton Borongan, ano, nga mga estudyante, dara hiton programa hiton city government hiton Borongan. Diin adton mga senior high school students ngada ha college, pati na adton mga ALS, in nakarawat hin tag 500 pesos kada bulan, no? Tapos makaduha hiton sa katuig, ano? Kanan first sem, tapos ngada naman hiton kanan second sem. So, an yana, kanan first semester. So, 3,000 pesos. An iba dida, mga nanay, mama an kinobra, ha? Kaupay la, ano? Ayun. Kasi yung Borongan, syudad hiya, ano, kon habaga supisyente iton pondo para hin sugad nga social services ngada hiton aton mga estudyante. Iba kasi iton it pondo, iba iton pondo hit bungto, ano, it munisipyo ngada hiton syudad. So, iton syudad kasi dako na iton fund. Dako iton nakukuha nga national tax allocation. Aton dati ba nga IRA. So, asya iton nga may-ada nira higayon, no? Nga makapagpahamtang hin magkarukalain nga mga social services. Imagine, bisan iton amon daman didi mga senior citizen, aton wara pag-qualify hadton kanan DSWD. Aadi hira nakobra ha City Hall, no? So, iya na, aton mga nangobra, kahuman han mga senior citizens, nangongobra naman yana aton mga estudyante, no? Para makabulig-bulig ang mga iparasahe, ano, pagkaon gihapon, balon, allowance ba, hiton aton mga estudyante. So, tikang hiton city government hiton Borongan. Uy, adi na hi Odrago, Ate Isa, ate, magandang afternoon. Happy Valentine's Day po ha aton ngatanan. Labi na hiton akon loved ones. Sana all na la hiton nga may-ada ka date nga nakatanggap hin flowers. Ha, ha, ha. Tak usa kasi busy ha work. Sige la, bangin man la humabol nga daon nina. Ate Isa. So, kon busy pa yana, madali dapat nadiskanso na, ha, kasi pasado alas 5 na. O, yada iton aton nakita, no, didi hadton aton post. Amo aton mga estudyante didi ha syudad han Borongan nga nanmalad hin tag 3,000 pesos. Mga kuan la hiya, ha, diri da man iton ngatanan nga mga estudyante, mga senior high school nga tutubtob ha kolehiyo. O, yada, ginapatuman adton distribution yana nga adlaw. Orihinal la kuno an date. Kukuhaon na niya iton iri date. Balitaw iton purpose hiton, ano, pakabulig hiton iyo pag-eskwela. Ayaw sayanga, no? Rowena Masagca, thank you for joining. Ay, ngadi daw kita, di ba, kasangkulop o kakulop nga adlaw akon iginbalita bahin han bahin han pito nga mga kalsada nga ginkumplito proyekto didto ha Oras, mga kalsada tipakadto ha Iraya, no? Mga farm to market road didto ha bungto hiton Oras, pormal nga igin-turnover han DAR ngada hadton mga benepisyaryo, mga agrarian reform beneficiaries, ngan sugad man ngada hadton local government unit han Oras pinaagi kan Mayor Roy Ador. No, so nag-turnover kasangkulop naman nga adlaw. So yana, gusto ko hayo ipakita kon gaano kaupay iton nga kalsada, no, nga dati inupta la, yana ba, aada na. Ate Dulce, madali na iton akon pagsuba ngadto ha Cadian. Labi na makumplito na iton kalsada gud. Nga dati, tagpira ba to ka oras an amon biyahe? Han una pa nga mga sampan pa la an sinasakyan, danay naabot hin 4 hours. Dara kay kada barangay naudong para pagkuha hadton mga manarakay ngada han amon hingangadto ha Oras. Ayun, 4 anay ka oras. So, ha pagkayana, kon magmaupay hiya iton panahon, ano, mag-iigo ka na la kon aadi ka magpapakalsada kon imo pagkadto. Although may-ada pa mga portion nga diri sakop hadton proyekto, no? Adton mga simintuhon pa, pero may-ada dugang nga allocation nga 200 million para madugtong na iton. Ate Dulce Montaliana, thank you for the Valentine greetings. Sugad man, I hope okay ka naman dida. May-ada Valentino. Ate Isa, harayo iton iya gintratrabahoan, te, diri makakauli. Ha, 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 balik. Bawi na la kuno next year. Ay, okay. Harayo ngay-an. Siguro overseas Filipino worker. Ate Isa. Oo nga naman, pero permanente la it ginlo-look forward, ano, iton nga kahuman hiton kontrata, nakakauli hin saka bulan o duha, ngada hiton pamilya. Di ba, para iton aton mga OFWs? At least, yana, Ate Isa, diri na sugad hin kamahidlaw han hadto nga panahon. Han hadto nga waray pa video call, no? Nga hin adton tawag ha telepono, gimamahali pa. Nga kon diin kailangan anay, nahiabot ak hiton amon panahon nga kon diin kailangan ko igsurat an akon sisidngon ngadto han akon auntie nga nakadto ha Amerika. Ano, para diri masayang an oras dida han telepono nga napatak kada minuto. Nga hin mahal hiya, no? So, asya nga kailangan nga iginsusurat na la an im igyayakan. Para waray masayang nga segundo, waray masayang nga minuto. Yana ano, baa daw, bisan pa sa kamaghapon, video call, kayang-kaya. Sige, kadi unta anay, Engineer Alquin, ano, i-play ta an kuan para naton ma-appreciate iton nga proyekto nga iginapatuman han Department of Agrarian Reform didto naman ha bungto han Oras. Initiative iton ni House Minority Leader Marcelino Libanan. No, kon ha baga hiya adton nangaro hin pundo ha gobyerno nasyonal para matuman iton nga proyekto. Igin-turnover formally, pinaagi naman gintambungan ni Congressman Sheen Gonzales kasangkulop la nga adlaw. Kanandar ini nga video. O, iya da, asya it nga kalsada. Kay waray pa nga kalsada, labi na dinhi nga pag-uuma nam. An amon pagdara ngadto ha baryo, puro la tukduhay. Kay an una didi kami salog, nagpapaagi puro la baloto. Nang pagkuan, asya nakaupay niyan nga may-ada dinhi kalsada, kay di na gihap magkuan an mga produkto an pagdara. Sa puso ng Eastern Samar, matatagpuan ang bayan ng Oras, kung saan patuloy ang pag-usbong ng kaunlaran sa tulong ng mga bagong konkretong farm-to-market roads. Ang proyektong ito ay sumasaklaw sa pitong pangunahing kalsada na may kabuuang habang 6.8 kilometro. Sa ilalim ng Eastern Samar Settlement Project Oras, ARC. Sakop nito ang walong barangay. Ang mga sumusunod na kalsada ay kinongkreto upang mas mapadali ang pagdadala ng ani mula sa sakahan patungo pamilihan. Una rito ang iwayan nina Pos FMR na may habang 1 kilometro. Pan sa Orol FMR na may haba ring 1 kilometro. Sa Orol Agsam FMR na may haba ring 1 kilometro. Agsam Iwayan FMR na may habang 1 kilometro. San Eduardo Nadakpan FMR na may habang 1.5 kilometro. Alaw-Alaw Kadian FMR na may habang 700 metro. At ang Minagpos Alaw-Alaw FMR na may haba namang 600 metro. Sa halagang 100 milyon na pinondohan ng Department of Agrarian Reform sa ilalim ng Agrarian Reform Fund or ARF at ipinatupad ng LGU ng Oras, maging posible ang proyektong ito para sa ikabubuti ng mamamayan. Nakinabang dito ang 3,616 na Agrarian Reform Beneficiaries o ARBs, kung saan 1,989 ang mga kalalakihan, habang 1,627 naman ang kababaihan. Hindi rin naiwan la kinabaw ang 6,691 non-ARBs. Patunay na ang proyektong ito ay para sa lahat. Salamat po, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Secretary Conrado Estrella III. Dahil sa kalsadang ito, malaki na po ang naging benepisyo namin para mailuwas yung mga produkto namin. Dati po, yung wala pang kalsada, sinasakay lang po namin sa kalabaw o kaya sa ilog, ano ng bangka. Di tulad ngayon na mayroon na kalsada, sinasakay na lang po namin sa habal-habal o kaya sa truck. Mas napabilis na po yung pagluluwas namin ng aming produkto sa bayan para maibenta. Maraming, maraming salamat po. Han una, makuri an paghakot han mga produkto, tukduhay, maraot pa ngani an panahon ha salog, lunod an kupras, nawawaog. Diri sugad yana nga may-ada na kalsada, ini nga farm to market road, dako it iya gamit dinhi. In behalf of 44,700 Orasnons, ako po ay taos-pusong nagpapasalamat sa ating butihing Pangulo, President Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr., at sa kanyang aktibong kalihim, Secretary Conrado Estrella III, sa ora mismong konkretong daan na kung saan lampas 10,000 mamamayan ang nagkaroon ng produktibong lupa para sa bagong Pilipinas na masagana. Mabuhay po kayong lahat. Alright. Alright. So, amo adto, ano, aton nakita an video. Kay aton talaga nakita aton aerial shot niya ngan aton kinita kon gaano, ano, ka maupay na iton nga kalsada nga dati waray, ha. Dati adton pagdara han mga produkto, didi la han salog, ano, di ngani daman karabaw, so ha pagkayadto na, giklaruhay na iton nga kalsada. Pero dara kay may-ada pa mga portion dida nga kailangan simintuhon, may-ada additional nga 200 million para hit yana nga tuig for implementation, ano, ha paglaom nga ini in makatangpos ngadto talaga tubtob ha kadian iton siminto na, ano. So, kagiupay, ano, para hiton aton mga parag-uma, ngan diri la pa daman mga parag-uma, no, kay siring pa, adton nga tanan nga mga residente didto hiton nga mga barangay, makakabenepisyo na kay imbis nga kay delikado man didi hiton salog, labi na kon maraot iton panahon, aada na hira hit kuan, aada na hira hit kalsada pag-aagi. Okay na adto na usa. Okay. So, thank you, Engineer Alquin. So, gin-implement iton hiya dida han tuig 2023. Tuig 2023, pagkatapos nahuman dida hiton 2024, ngan iton pinakamaupay hini nga kalsada kay bisan yana, ano, kay imagine, tikang han 2024, nag-uminto na o naghitaas na adton ira production ha uma. Kasi accessible naman ngadto han mga pag-uma, ano, so damo na adton mga lugar nga nakultibar, ano, dara kay may-ada na kalsada. Ganun hiya kagiupihi iton nga program hiton aton naman na gobyerno. And sigurado, iton mga bablay dida, ada na nagtitligid hiton kalsada, no? Farm to market road, sigurado damo iton manmamalay dida hiton ligid na hiton kalsada. So, pwede na, duha na iton transportasyon. Pwede didi hiton salog, pwede naman didi hiton kalsada. Iton advantage didi hiton kalsada kay any time of the day, pwede ka makabiyahe. Didi kasi hiton salog, may-ada la hiton mga schedule hiton pagbibiyahe, tag-usa la kabalik. Pero kon iton imo gagamiton, amo in didi hiton kalsada nga sasakyan, mga motor, no? Bis ano nga oras pwede ka makahimo, no? So, dako iton aton pagpasalamat dida hiton gobyerno. Alright, hinupay naton mga kapartner yana nga oras. Ano daw la kon may-ada hin inira mga jowa? Tatay Noel Discar, Binaton, anak sangkay, ma'am, upod it hit am ginbabayaran it pan-Inggis para kami makatangpos pag-school. Ano, Binaton, anak sa ma'am, upod it hit am ginbabayaran. Ano nga ginbabayaran? It pag-Inggis para kami makatangpos pag-school. Pasensya na po. Ano da ini? Ay, nasiring didi. Happy Ballroom. Adi anay kan Tatay Noel Discar. Happy Valentine's Day, Ate Daisy. Happy Ballroom ng Bayan tanan. Nahinunumdom la ak hit nga imo siring nga ayaw gastusa it nga kwarta pakig-date hit mga estudyante. Han naeskwela kami han college, ginpapatawag kami ha dean's office kay pinan-Inggis la kuno an am pag-eskwela. Pag pinan-Inggis la kuno, pag iniringgis la an pag-eskwela. Binaton, anak sangkay, nasiring, "Ma'am, upod na it am ginbabayaran it pan-Inggis para kami makatangpos pag-school." Okay naman, kay pwede man daman hiya inspirasyon, ano? Pero may-ada mga bagay nga dapat naghuhulat hiton tama nga panahon. Kasi makuri yana iton padalos-dalos, ano, hiton mga desisyon. Pwede kon kaya na magpamilya. Di kita hiton dida mariwa. Pero kon sige pa iton aro hiton kag-anak, ayaw anay, no? Pero yagsid nga diri pa nim kaya makatayo hiton imo kalugaringon. No, diri pa nimo kaya magbuhi hin pamilya. Kay siyempre, iton pag-aasawa, permanente nasunod iton anak, ano? So, kun wara pa nimo ipapakaon, eskwela la anay, no? Para pagkatapos hiton pag-eskwela, makabiling ka hin trabaho, di ngani makagnegosyo ka, yun, pwede na, no? Kasi kay ro daw la iton imo anak magsa-suffer, di ba? Di nimo mahahatag iton ira gusto, di ba? Parang ganon ba? Ngayon, bisan la iton ira panginahanglan. Bisan na la ngani it diri iton ira wants, ano? Vivian Hesity Alima is saying happy Valentine's Day. Thank you. And Drog. Our Dogman Trackers. Nako, asya na nakabiling hin kuan, Valentina. Nakabiling hin Valentina. Balita, we're happy for you. And Melody Madiha Halayahay, thank you for joining. And Ate Dulce Montaliana. Ay, waray kita magkita, no? Nakadto kami ha Oras kasangkalop. But thank you for joining hiton aton naman program. Alright, may-ada na la kita 20 minutos ugsa mag-alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and more. So, ito naton yana mga kaado. Ano waray ada jowa? Ay, Ate Merna, Amboy Manggupit is watching. Thank you, te. Hiya daman, harayo daman hit iya jowa. Harayo hiton pamilya, actually, ano? Okay. Ngada na la daman hit pakabakasyon, katapos hiton kontrata. May Hazel Rapada Balada is saying, "Happy Valentine's, Ate Daisy." Thank you, thank you. Ay, adi man, self-love era muna. Paano kuno mag-celebrate iton mga single hiton Valentine's Day? Aram niyo? Nasiring man didi, siyahan kuno, nagkikinaturog. Tapos ikaduha, bawi na la didi hiton pagkaon, ano? Napili, napalit hin pagkaon nga masarap. And then, ikatulo, napaagi iton pag-celebrate kuno hiton mga single. Nakikisana all sa mga magjowa. Daman, in nga Philippine Star. Ada, ano, pwede man la daman magin malipayon nga nag-uusaan. Di ba, nasiring hira, alone but not lonely. No? Dapat iton aton kalipayan, diri naton igindidinepende hiton iba. Ano? Kasi pag diri nami-meet iton aton expectation, oh, nahihibang it aton kalipayan. Ano? So, self-love era la anay para hiton mga single. O, adi, Sir Celso Sidro. Sabi nga, "Huwag mong iasa ang kaligayahan mo sa ibang tao." Klaro. Nabati. Kamurayawan, kauswagan, hingyap san ngatanan. Sige na, kabugtoan, mag-urusan na kita. An nunusan kalalawdan, nakakabasla. Sa layo san kaguguan, masirang na. An lamrag san kalawasan, aadi na. Aadi na. Alright, adi na kita. Last piece sa Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Alright. Adi pa daw man, may-ada mga nahabol. Noy Alota. Happy Valentine's Day, ma'am. Thank you, thank you. Sugad man. Enjoy hiton iyo date. Rapada Jude. Wara apo, pura, ano yun? Pura bear. Ano nga puri bear? Ano ini, waray po puri bear? Di ko gets ha, Jude. Happy Valentine's Day na siring hiya. Sige, thank you, thank you. Ngan an aton kanina, ano, impormasyon, aton nawawara nga taga Barangay Bugas nga 34 anyos nga lalaki. Amo in kanina han aga nahikit-an aton iya sasakyan, motor, Click, didto na dapit ha San Mateo ha Sulat. Na-missing hiya, no, tikang pa kasangkalop nga adlaw, February 12. So, kanina may-ada nakakita na kadto han ligid han kalsada, tumba adton iya motorsiklo. Pero adton nawawara nga lalaki, amo in waray pa mahikikit-i ngada yana. Amo ini adton aton latest nga update tikang ha aton mga otoridad. So, bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos ha pan-Sabado nga edisyon han aton Taramdan Ballroom ng Bayan and More. So, ngaran hiton amon station manager, hi Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan aton naging ka-partner, Engineer Alquin Baldonido. Ini hi Daisy Laloso Belizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa tikang kanina han alas 3. Ha Taramdan Break Time, ngada ha Kasugbong ha Kahanginan and Ballroom ng Bayan. So again, thank you. Maupay nga gab-i. Enjoy hiton iyo date. Happy Valentine's Day, everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Alright, ha aton news update, ano, para haton aton mga balita. Ha oras nga 4 minutos nalaog sa mag-alas 6. Ha aton mga impormasyon. Gindumara yana nga adlaw han Local Government Unit han Borongan pinaagi hit pakigbinuligay han City Treasurer's Office, City Social Welfare and Development Office ngan Sangguniang Kabataan an payout ha 28 nga mga barangay dinhi ha syudad han Borongan para hadton direkta ayuda. Yana nga adlaw gindumara ngada pa buwas nga adlaw. So, ginlalauman nga maabot hin sobra 6,000 nga mga Boronganon nga senior high school students ngan college students, pati na alternative learning system learners, an makakabenepisyo hini nga ayuda pinansyal, kantidad 3,000 pesos. Tikang han 500 pesos nga monthly allowance para hadton syahan nga semester hiton school year 2025-2026. Ini nga social services program han lokal nga pamunuan han syudad in pinaagi haton gin-aprubaran nga City Ordinance Number 303, Series of 2025, an ordinance amending certain provisions of the Direkta Ayuda Ordinance of Borongan City to increase the student allowance and clarify eligibility requirements. Ngan samtang balita naman pan Valentine's Day, an Eastern Samar Police Provincial Office sa pagpanguna ni Police Colonel Ernesto R. Macasil, Provincial Director, pinaagi kan Police Lieutenant Colonel Dexter Astacaan, Deputy Provincial Director for Administration, in nagkaurusa hadton selebrasyon han Valentine's Day upod adton mga pasyente ha Eastern Samar Provincial Hospital yana nga adlaw. Inupdan gihapon an nasabi nga aktibidad ni Police Captain Lovely Eliza Bonifacio, Officer in Charge han Provincial Community Affairs and Development Unit. Police Captain Razmia Alico, aton Chief han Women and Children Protection Desk, ngan iba pa nga personnel han ESPPO. Personal nga iginupod, personal nga iginhatag in mga presko nga mga rosas sa mga pasyente ha ESPH komo usa nga simple pero may-ada dako nga kahulogan ha pagpakita hin pag-ataman, pagdasig ngan pakig-usa ngan paghatag hin gugma, pagpakita hiton gugma. Labot la han mga bukad adto nasabi nga pagbisita in nagdara liwat hin mensahe nga an kapulisan in diri la tagabantay han kalinaw o peace and order, kundi kaupod gihapon han komunidad ha pagpakita hin pag-ataman ha igkasitawo. Pinaagi han sugad nga inisyatibo, padayon nga ginpapakusog han ESPPO adton ira koneksyon ha publiko agod maghatag hin paglaom ngan tinuod nga pagpaid ha igkasitawo, labi na hadto nga mga nanginginahanglan. Ngan samtang Pilipinas, gintanggal na adton ban ha pag-angkat hin manok tikang han Netherlands. Pormal na nga ginatanggal han Department of Agriculture adton ban ha pag-angkat hin manok ngan poultry products tikang han nasod Netherlands. Labot la hini, gintutugotan na gihapon adton pag-angkat hin karne hin manok, day-old chicks, mga bunay ngan similya. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Biliza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko.